Tingchang yi lei, aide Akashvani Kohima, peting bam hekui minute charme mengeu siak ti da, chine anui Zeliangme program bam lu ze, henai hachi kinggim chizau le ne rang gaibe ze, keraibe henai hape ki kem langbe dung, Chief Minister Neiphiu Rio rang kechu councillorsme au, renam tewpa kechu ga nlang tume de lei de rang gai, Kohima ga de ziu ne public rally bam kechu ga rekap kelak zai, na kelungme de gumbeu kera de tew lu lau ku gai na, Nagaland ga ke se pe kei ziangrei kechang dau district pelane na ge tingrui sut kera bam le bam, henai Kohima, Kiphire na Tuensang dung ga bam ki kera nraipeu chi gai bam, henai hapelane. Nziene Chief Minister Neiphiu Rio rang kechu, councillorsme au, renam tewpa kechu ga nlang tume tei bam de lei de rang gai, penui au, tingba ramsang ne lungnei chi e, mina de nzui ze za riangkeu lu ge bam ne, pa mâ aide Kohima ga de kedet kelu councillorsme ziemne, langna ne orientation workshop bam kechu, let kechu ga nkua ga de rang gai, Rio rang kechu ULBs au, democracy hena tu ga na hemabe de tei hemi kera ga ge kagai mai sia i chiu e, kelungme pelane teilung keyi ngau lu kera, tei mai kesia, tâ teibi lu kera ne. Mangau bam cham kebam kenang de rang gai e, ringbam lu kera, urban tei hemi lu kera na, rangkâng ngau lu kera tateidung, tei gai lu kera rang nting gai, Rio au, councillorsme dage rang dai gai, ziui au petâ si e guang la lei e, na mmi chu na mâ tei hemi kera ne, stakeholdersme pelane de ngua nna ka e, mâ tâ tei lau kie gai, Chief Ministerbe ULB diki tei lu kera pia ge rangkâng peu kera chat kelu na urban tew kera pe kenang dung chi kera ne ngua tat mai kesia rang ndui lia gai. Nziene deucheu capital Kohima ga de mina pechang guang e rally bam lu, Naga National Political madung ne petâu kemak mahadung, mi de tei keherei na mina de kechai le keheu kechu tâdung tei kebam de de mmau e. Angami Youth Organisation, AYO ne public rally ge nchung kegai ga, tingrui bam de mina leu ne penui sui zua kechu lia gai na, Naga political madung leu ne de hetâ petâu kemakbe tei ta di lu lau kû kegai ge peu gai. Pechai AYO ne Nagaland Governor dage memorandum ge kai gai, mâ tei ndui nzatbeu lau kie. Rauteu keladung kak te AYO au India sorkari de peu Nagame madung kaka ceasefire zaidung de kerau na petatei ga tew nting sut kera kie gai memorandum chika rangsie, deucheu sorkaribe pe mina de gum lu kera, tâtei kemai kesiabe tei lu kerabe lei, na kengking ketewme de, mâ ga de, mâ petâu kemak tâdung tei di liechai de kechu de rang dai gai, organizationbe hegung lei kelame de penui camps dung ga bam di lu lau na hereu ne tew e mina kelung ni dung ga ruapua kechu teisi ta di lu lau kie si gai, rangsie AYO au ceasefire monitoring group de GPRN, NSCN, Kanggo ma de petaube le tew mmau di lau kû gai. Hema chide ne capital punishment peupua kebam de keuchai li dime liechai, AYO kang ga de contractorsme pelane dage penui tatei ntak ti lu lau na, mina na mâ tew, mâ tei kebam leu ne Nagaland ga district kedadung ga ge de lang kegai tâ tei di lu lau, tei ta di lu lau, rang gai. Nagaland ga ke se pe kei ziangrei kechang ga district pelane na ge tingrui sut kera bam le bam, kesadung ge ga au tingcheu na ting kepik kechudung teizie, Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA ne tingkai tingrui ha kaibeu bam kela ge ga de rang gai, chidau ting Kohima, Kiphire na Tuensang District dung ga tingrui ntei sut kechu tei kera bam lei e. Lamlo tu le tingrui ntei kegaine Nagaland ga hangdeu kehenadung, Dimapur, Niuland, Chumukedima, Bhandari, Pangli, Tizit na tuli ke nzuadung ga duine puidie duidi wang kera nzuabam chine NSDMA au mi leune de aipau tingdau nriak nsua bam lau rang gai bam. Aide Akashvani Kohima gade rang gai bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kinei dai lu bui. Chief Minister Neiphiu Rio au kemnunganme de penui ngi biam ngi zi tew kellum gai bam, lulet keyi ngau lu kera ne kenggai ngi aide ne kelak na hemabe de kangkenzeu tei ngking si, tei ntip si lu neu de lei de rang gai. Ndine SCERT Kohima gade deucheu leune gade kepeikipeume riangnge kechum ziemne School Leadership Development Program, SLDP batch mengeibe bam lu. SLDP keheteu tachi de keige bam kechu de School Leadership Academy, SEMAT, SCERT ne Nagaland Education Project, The Lighthouse Nectar de ngua nchat le nchung gai, kepeiki muitewme de chudau teimai kesia tâdung tew nzang hemi beu lu kera ka gai e. Let kechu ngkuadau Joint Director SCERT na Cell Head SEMAT Achetla Ao chika keguangme de kepeiki muitewme keyi ge tei lu kera ne tei ngku gai na mâtâ chudau tew mai kesia tew update tei ze za bam mai kesia rang nting gai. Keheteu chide mâ henadung kepeiki muitew mi kateimi de tei kehemi keledeu tâ tei li kechu na kepeiki tew kechu lamraibe de kechu kenzuadung gade gage ka gai e tei lu. Kemtakchai langnai ge benai Relief Camp Tuensang Village, Sikhel gade mai sia kedi kempau bam lu, chikade Deputy Commissioner Tuensang Litrongla Tongpi Rucha Relief Camp gade department kecham cham tâ na pensam ha ranglia gai, guang kela ting ga peting sia si kebam ne Relief Camp na Night Shift Camp keda teisi lu zele bam, pa rangsie keheibe de Relief Camp ga guang na tat kera dau DDMA Camp Tuensang Village Sikhel gage report teibe lu lau he. Chi na rau lu kera ne. Mâ ha keraume dage mâ ha kai kera keheibe de media officer dage DDMA Responsible Officer, Incidental Commander and Deputy Incidental Commander, Nodal Officer, DDMA, Temsu Wangsi Jamir approval tewe kai lu lau bam. Relief camp be Consulting and Rehabilitation Centre ge nzua petâ tei ze, chide tingnai zehi hi tei kelame de relief camp gade mâ tâ tei kelu chai pezie peuzie. Deputy Commissioner Tuensang Litrongla Tongpi Rucha rechi gai, National Highway 200 Longkim na Mangaki Kaka gari kecheube pak lu kera tei dai lu de lei e. Dede gari kedibe au samchi daibeu kemakne ziemne kabam ze reu le bam. Henai haba nzua da nachu mak ge peke kemdubedung rai daibe ze. Chief Minister Neiphiu Rio rang kechu councilorsme au renam tewpa kechu ga nlangtume de lei de rang gai. Kohima gade ziu ne public rally bam kechu ga rekap kelak zai na kelungme de gumbeu kera de tew lu lau ku gai na Nagaland ga kei se pekei jiangrei kechang dau district pela ne nage tingri set kera bam le bam, henai Kohima, Kiphire na Tuensang dung ga bam ki kera nraipeu chi gai bam, henai sambe zang da nachu lei ngking lu ze.